Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halo guys, saya mau memasuki gedung ISDP. Sekarang aku dan teman-teman mau menuju lift untuk ke lantai 2. Dikarenakan di lift ada orang, kita menunggu dulu bentar. Beberapa menit kita memasuki lift, menunggu dulu beberapa menit. Menunggu udah dibuka sampai ke lantai 2. Lalu kita berjalan menuju ruangan praktikum uji bahan. Sebelum masuk di ruangan praktikum uji bahan, kita menunggu dulu, duduk-duduk sama teman-teman sambil menunggu asisten laboratorium itu. Sudah menunggu beberapa menit, kita memasuki ruangan praktikum uji bahan. Memilih tempat duduk yang nyaman untuk mendengarkan Mas yang di depan mau menerangkan materi yang mau dibahas oleh dia. Di sini ada lemari tempat penyimpanan bahan yang baru saja selesai buat praktek. Suasana di lantai 2 dari atas lihat di bawah. Ini ada alat pengujian impact. Masnya merevisi laporan praktikum. Ada alat tensil machine. Dan di sini ada lemari juga buat penyimpanan alat-alat yang mau dipraktek. Dan di situ ada lemari. Ada alat harness tester. Ada komputer sama PC, ada alat mikroskop. Duduk mendengarkan Mas di depan membahas materi yang mau dibahas. Menerangkan tentang pengertian tentang materi praktikum uji bahan. Materi udah selesai, mari kita persiapan pulang. Apabila ada salah kata, mohon maaf dimaklumi. Sekian dari saya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih semuanya teman-teman.